What are you gonna do? What we're gonna do right here is go back. Way back. Back into time. Let's get busy.